Azul, ansuf yis-wen, u ansuf yis-kent i tikkelt nniḍen ɣer srid akini, anda bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ belli ifuk weḥric amenzu n temlilit neɣ la mi-temps gar Lmuludya n Lbeyyeḍ akked JSK, ifuk weḥric amenzu s ulac ar ulac. Les conditions du direct, ama d nekkni, ama d ayen d-iḍerrun dihina i ttawil n taywant n la JSK, ur lhint ara s waṭas, la qualité ansa d-wwin, ur sen-fkan ara amkan lɛali bac ad ṣewwren mliḥ. Nwala deux live, yiwen la communication n la JSK, wayeḍ ixeddem-it-id yiwen diɣenni iḥemmlen la JSK, irezzu kul mkan, u ixeddem diɣenni, iqeddec i la JSK, wagi bien sûr d Racid Ɛebduc. Donc, timlilit attan akkagi tura, la mi-temps, ulac ar ulac, gar la JSK akked Lmuludya n Lbeyyeḍ. Aṭas n lɣaci, muqlet kan lɣaci i d-yerzan, lɣaci neɣ les supporters, imferrǧen, aṭas n yimferrǧen i d-yerzan akken ad walin timlilit akini gar Lmuludya n Lbeyyeḍ akked la JSK. Bla ccek llan wid i d-yekkan diɣenni n yimferrǧen n la JSK, ad ilin dihina Leqbayel n l'Ouest akked d wid iḥemmlen la JSK, Sɛida, neẓra qreb, Lbeyyeḍ ur tebɛid ara aṭas, tebɛed, tebɛid ur tebɛid ara, Mɛesker, aṭas n Leqbayel nneɣ yellan di tama-yinna. Donc, ad yili rzan ula d nutni ad d-walin, xas akkenni nwala imezdaɣ n Lbeyyeḍ diɣenni rzan-d s waṭas bac ad walin timlilit akini. Attan akkagi ihi, uḥric amenzu tfuk ulac ɣer ulac. Balak kan ad awen-id-awiɣ kra n les données ɣef temlilit akini. Tamezwarut, wid d-ikecmen, ikcem-d Sidi Ṣaleḥ, Gemrud, Crayṭiya, Buḥkak, Ṭaleḥ, Buxencuc, Ḥerrag, Bumecra, Ɛlili, Mwaki akked Gnina. Ɛebdelqader Ɛemrani yewwi-d yid-s ad uraren les remplaçants, Bumeɛza, Geṭṭal, Ben Zayed, Neccaṭ, Manṣuri, Zerdum akked Ben Saḥa. Voilà, donc, wid yewwi yid-s Mass Ɛemrani bac ad uraren ass-akini. Ɣef wayen nniḍen, ayen yeɛnan, bien sûr, timliliyin n wass-akini, ad d-ilint kan setta temliliyin, axaṭer tiyiḍ ttwawexxrent. Acuɣef i ttwawexxrent? Tura ad awen-id-fkeɣ ssebba ayen i ttwawexxrent. Surfet-iyi kan ad jebdeɣ les fiches. Nniɣ-awen ass-agi les conditions i s i d-nxeddem le direct akini, ils sont un peu spéciales. Donc, tettwalim-d les images, bien sûr, yellan deffir-i ɣef temlilit deg uḥric amenzu-ines. Donc, llant, tamezwarut ad d-iniɣ i win l'arbitre, l'arbitre Boutra Mohamed Crif, yettɛawan-it-id Ben Ali Mehdi akked Walid, Ḥalam Ǧilali akked le quatrième arbitre Ben Abdellah Mohamed. Donc, d wikini i d ara yettɛawanen tarbaɛt-agi, timlilit akini. Donc, yettarbiṭrin timlilit akini. Ad d-nesmekti kan Lbeyyeḍ attan deg umkan wis setta, terbeḥ snat temliliyin, texṣer snat, ma d la JSK attan deg umkan wis 15, texṣer tlata temliliyin ideg i turar, tis rebɛa ur tetturar ara, axaṭer reporté nettat akked Xencla, axaṭer teẓram tikka-d di la coupe, donc di la coupe di la Ligue des Champions. Surfet-iyi ma yettbeddad-iyi wawal, axaṭer ttṣeyyiɣ technique akked les renseignements, bɣiɣ ad wen-ten-id-sdukleɣ akkit. Les matchs reportés n wass-akini d CRB akked Lmuludya n Lezzayer, l'USMA akked le PAC. Acuɣef? Axaṭer kul yiwet sɛant, CRB tesɛa sebɛa imyuraren di terbaɛt n la JSK, di terbaɛt taɣelnawt. Tarbaɛt taɣelnawt, les locaux, tmurt, l'USMA diɣen sebɛa imyuraren, les locaux, amek i s-qqaren, tarbaɛt taɣelnawt, la CHAN, amek i s-qqaren, Lmuludya n Lezzayer, xemsa, L'équipe A, i bɣiɣ ad d-iniɣ, la CAN, c'est la Coupe d'Afrique, bien sûr. Lmuludya n Lezzayer tesɛa xemsa yemyuraren, ɣef wayakini, imyuraren ɣaben, c'est un problème. Ma d la JSK, bien sûr, ula d nettat ɣaben-as, meɛna kul yiwet d acu d lmeḥna-ines. Ouattara, waqila iruḥ ɣer dihina, ɣer tmurt-is. Sanogo ur d-yeqqil ara waqila am d iḍelli. Rien n'est officiel, parce que ur d-yeffiɣ ara kra di les canaux officiels n la JSK. Nettawi-ten-id ɛla ḥsab akken s-nesla i kra n les pages crédibles, hein, akked diɣenni les médias comme Compétition, Le Buteur, donc c'est des journalistes qui sont crédibles i d-yettawin les informations-agi. D ayfi on les répercute, yella diɣenni Samir Ɛemmari, Kadi Nazim, c'est des journalistes diɣenni qui sont authentifiés, mi ara d-awin kac ḥaǧa, ma vérifiyen-tt, d ayfi on la répercute, u neqqar-d n wi d-yewwin l'information bac ur tɣelṭem ara, tzemrem ad terzum ɣer la page, par exemple, Samir Ɛemmari, ad twalim belli yewwi-d akini. U netta diɣenni, mi ara d-yawi, yettak-d les sources-ines, ur yeskiddib ara, voilà, akken nezmer ad t-id-nini. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ass-akini, donc, llant temliliyin, takini JSK akked Lbeyyeḍ, dihina di Lbeyyeḍ. CSC akked Lmuludya n Wehran, l'ASO Cclef akked Sṭif, atan tettɛedday di TV6, ma tebɣam ad tt-twalim. NC Magra akked la JS Saoura, Larebɛa akked l'US Biskra, l'USM Xancla akked Celɣum Lɛid. D tikini i d timliliyin i d-yettɛeddayen akkagi tura, dɣa i tturaren ass-akini, surfet-iyi, yettbeddad-iyi wawal, axaṭer, bon, ilaq diɣenni ad prépariɣ pour la seconde manche, la deuxième partie, temlilit-agi n la JSK. Bien sûr, d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad wen-id-fkeɣ kan les résultats à la mi-temps gar trebbuyaɛ-akini, ad syiɣ ad d-ssaliɣ les résultats. Ula d nekkini, lḥala le direct-inu iḍerru-d, yeḍra-yaɣ-d une coupure, niqal nebda nettak-d le direct, ad nuɣal la deuxième mi-temps, ad wen-id-nfek le direct n la JSK. Donc, Larebɛa terbeḥ zdat n Biskra, aḥric amenzu, hein, la première mi-temps, 2 à 0. CS Constantine, Lmuludya n Wehran xedment ulac ar ulac. Cclef terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Sṭif. Magra akked la JS Saoura netta d ulac ar ulac. Lbeyyeḍ akked JSK ulac ar ulac. Xancla, i d wara tura la JSK yiwet temlilit n leɛḍil, attan terbeḥ zdat n Celɣum Lɛid, sin yiswiyen ar ulac. Celɣum Lɛid i d wara turar la JSK ass n 2 Tubeṛ akini zdat-neɣ. Voilà, donc, d aḥric amenzu, atna la mi-temps merra, les matchs nniḍen reportés, ḥaca tamlilit n Larebɛa akked Biskra, attan di dqiqa tis 72, zik i tebda, taki tebda ɣef 4 i tebda temlilit akini. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ timlilit deg uḥric wis sin, neɣ i tlemmast-is, neɣ i la fin, ad syiɣ ad d-heggiɣ akkit ttawilat, isi ad nuɣal ɣer temlilit-agi, ad yili tuɣal-d akka tura, ad waliɣ ma yella tuɣal-d, ma yella tuɣal-d temlilit, ma yuɣal-d le direct, bien sûr, ad t-id-nawi, surfet-iyi kan dqiqa. Ad syiɣ ad t-id-nawi. Voilà. Dɣa ma teqqel-d pour la deuxième partie, xas normalement ad yili uɣalen-d. Nniɣ-awen les conditions i s-d-ttawin, ttawil taywant la JSK, cwiya difficile. Donc, mazal ur d-yuɣal ara, mazal il n'y a pas de direct. Donc, nettraǧu ma yeqqel-d le direct ad nuɣal ula d nekkni. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad nuɣal la deuxième mi-temps, ad nuɣal takini, c'est pour marquer le fil berk, belli la première mi-temps tfuk, aḥric amenzu ulac ar ulac.